Malawi Brief. Comrade Lydon Mangochi waonesa kudandaula kwa maactivist ena amene akhala akuwanyoza anzawo pa zinthu zopanda pake. Iyeyunso wadandaulira boma pa zinthu zina zimene sakuziyendesa bwino. Tamveranizi. Comrade Lydon Mangochi, takulandirani kuno kwanu Ukalonga. Tinakuonani munaenda paka kunchinji paka madera onse ozungulira muno mu Malawi. Kunoko takulandirani kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndafikadi Mulungu wandiyendesa bwino. Monga inu mukudziwa kuna kuti ntchito imene timagwirayi ndiyongofuna kuti wina wake wabodza zimchititsa manyazi. Ku MCP ali ndi mneneri wawo amene bodza amalitenga ngati chilungamo. Amanena kuti ayichimanga boma la Profesa Arthur Peter Mutharika likunama kuti lagula chimanga. Then napita kunchinji. Koma chimanga chicha chikuonekachi chimene iwo mayichese kabwira kudya nawochi ndi kumatumbo amayankhula zabodza ndi chifukwa cha Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso mwapaderadera ndithokoza Amalawi nonse amene mumati mukapita ku shop mmashopu kumafunsa risiti la MRA chifukwa chimangachi kuti chibwere chikulipiridwa ndi ndalama zanu zomwezo ma 17.5% aja kudzera kuzimene mmagula. Ndi amati nsonke wazake uja umene unayambira nthawi yakale m'mabaibulo m'makorani. Ndiye ndafikadi kunoko kunena kuti dziko ndalionetsa. Zikomo kwambiri. Kodi zikuti bwanji mu activist mukuyankhula kwambiri? Nkhani ya maactivist kuyankhula kwambiri monga ine Comrade Ntanyiwa, Comrade Boni Kalindo, Wabakiri TV, Bishop Kachenje, Emmanuel Leya Makatani ndi ena onse amene ninganene mpaka madzulo. Pakulowa kanchitidwe kena kake kamene anthu angodzitcha kuti maactivist ndikumafuna kugena fame kudzera potukwana Comrade Ntanyiwa, potukwana Boni Kalindo, potukwana ine mukundionani Lydon Mangochi, Bishop Kachenje, Emmanuel Leya Makatani ndi ena otero. Achimwene dziko muno inuyo ngati atulangane mukumbuka kuti malemu Tom Chakufa Chihana 1992 adatere pa airport kubweresa democracy. Matipate inachita referendum 1993 inachitikatu ngati vote yachitika panoyi. Kunyasa ndi ulamuliro wachitaganya wonyasa wamagazi wazikwanje wachikangawa. Lero lino titagwira ntchito imeneyi imene Abakiri Muluzi, Maremu Chakufa Chihana, kulikoma George Ngantafu, kumulanje aneni Peter Kareso, Comrade Kamulepo Karuwa ndi amoyo mpaka lero. Abakiri Muluzi amati kwamanga mawa madzulo kwatulutsa, madzulo kwamanga kwatulutsa nkucha. Maremu Chihana ali kumikuyu kuti zinthu zitheke. Lero akuluakulu amenewa akupita kothodwa kutopa ndi age. Tikuzitenga ifeyo Comrade Ntanyiwa, Boni Kalindo, ine Lydon Mangochi ndi ena otero. Pakubwera tiyana tina take ndi kumatukwana akuti anthu amenewa ndi adyera. Wadyera. Comrade Ntanyiwa ngakhale wadyera. Munthu ali ndi NGO yake imathandiza anthu. Dzana anali kuzomba wathandizako odwala ndi ena otero. Ine ntamangidwa. Comrade Ntanyiwa analamula agulu lake la Fort Jones kumandiperesera chakudya ku prison. Chimodzimodzinso Ainoki Kanzingeni Chihana timu yawo ya Ford imathandiza. Kubwera achipani cha DPP mpaka Roya kuti ziyende bwinobwino. Lero mukuona anthu akubwera nkumatukwana akuti tukana ife. Ndipo ndikumamva chisoni achipani cha DPP inu mabigi a DPP inu mazicha mabigi inuyo chimene mukuchita simukuchidziwayi.
sizotheka timukationa ife mumakhala ngati mupereka moni kwa anthu masavage kakape kena kake. Zomvetsa chisoni. Mulungu akulangani ku convention, ndipo mphamvu ya ku convention ili m'manja mwathu. Tikazatembenuza jokara musazatione oyipa, muchite chokhacho chothekera. Mafutu soja achinyamata mukhale nawo limodzi kuti ntchito imene anagwira adziwe kupindula kwake. IMCP ndikuchenjezeni, mukukhala muli bize kumatumatuma ma fake news kunena kuti Ministry of Education ikufuna kuchita introduce anthu azilipira ma qualification ngati degree, ma PhD, diploma ndi JC ndi MSc kuti azilipira misongo. Zabodza. Ndayankhula nawo a Bright Nsaka, Minister of Education. Zabodza. Samalani ndi propaganda zanu. IMCP tikuyikani pambalambanda. Mwaone mabigi anu akuphwatu mparliament. Amaendera order from above. Umati manga ife. Achina chiphazi. Lero akuphwa mparliament amayang'ana ngati ali kuuna chonchi. Kumasunzumira chonchi. Manyazi aboma ndilo mweri. Ndiye nchitidwe umenewu ku DPP musamare zithaso kuzakuchitikirani izi zimene achina chiphazi anakumana nazo. Chifukwa nokha mukukhomererana. Mukukhomererana pa ground, mukutikhomerera ife, tikamukuimbirani mafoni makangati mukuyankha anthu amisara. Very sorry, very sorry. Nthawi ndikachitsiru andi mmene tikumakhutira pano ndi programu ya chakudya cha mkurukuta moyo iyi. 5 years ithamanga kwambiri. Zikavuta kwambiri tizagwiranso ntchito ku convention, tizauza anthu choona chake kuti uyu pa udindo wakuti sakuyenera. Ndiye musazatipsere mtima. Muphunzire kuchoka kwa zimene aziona achina chiphazi aku MCP. Kukhomerera ku ma primary election akulota za 2030. Tili mu 2026 uzilota za 2030 ndikumapangirana maupo kumakhalati magulu. Zachani chifake simukwathandiza anyamata anu. Mulipize kulota za 2030. Zinthu zolakwika. Comrade. Yes. Mukamaenda munsewu wa M1 mukapena mukamaona munsewu wa M1 mukhanga timuli timabowo chonche. Msewu wake uli bwinobwino inu mukuti bwanji? Inu atulangani musatiti mabowo mukuchepesa muli zimawenje zimene boma lapita lija linalekerera. 3 weeks ago naimbira Minister of Transport and Public Works Ajabi Mwangu kuti bwana mwatengatu mpando wa Minister of Transport. Mutipo bwanja anatilonjeza kuti apeza makontrakta amene ayike mu concrete ma potholes. Koma ndakhumudwa chifukwa tidzulo tinafuna kufa pa chitimba. Galimoto ina inangotitimira mwangozi kufuna kugwera mkati mwa msewu. Ntchito imene mwayiyambayi bwana Jabi Mwangu yoyika concrete msewu wa M1 muyipangire machawi ifulumire. Chifukwa tikungoona ali ku town kuno kukaronga kuno. Kuyambira pa Ipianapo kupita pa roundabout. Koma konse kumene munandiuza kuti chilumba uliwa kumapita ku chitimba kulibe amene tikumuona pa ground contractor akugwira ntchito. Zisakhale ngati za Jacob Hara zoti tikamawalangiza kwauza zochita ndikumayoti awa amadyera pakamwa. Bwana Jabi Mwangu